kolmas päivä pyjän latuta kokku yht pilttiin. Ikka tykkikki on puutuva elyleka jääb. Eluvärtustel kyljes ei ole ju silti. Millel teada miks saada mida miski on väärt. Pean mõtetes tühi elu täis vaid probleeme. Tahaks küsida nõu, aga kellelt ei tea. Siiski looja võib anda loodu kohta juhtnööre. Sellel puhul oleks juhendit lugeda hea. Vahel tundub, et olen see tükike, mis on puudu või kusagilt üle. Olen kahtlema löönud eneses, kas mind kunagi leitakse üles. Kui ma tunnen, et nüüd leidsin paraja paiga, kus sobin ja siiaga pidama jään. Mõnda aega on hästi süda halba, siis aima. Tuleb välja, et mind siin küll vaja ei lähe. Võiks ju lugeda veidi, mis on juhendis kirjas. Ehk mu pilt läks paika ja selgemaks saaks. Ma ei uskunud iial, et see stabi võiks olla. Kuni leidsin, et vedelen tarbetult maas. Vahel tundub, et olen see tükike, mis on puudu või kusagilt üle. Olen kahtlema löönud eneses, kas mind kunagi leitakse üle. Kunagi keegi ei vaja. Kas elupildilt mind jäätud on kõrvale või on lihtsalt oodata vaja. Tunnen käsi, mis tõstavad hellalt mind üles. Keegi puhastab hoolsalt ja paigale seab. Olen nüüd kindlas kohas nagu laps isa süles, mul pilt on saanud selgeks, et mul tõeliselt peab. Kunagi keegi ei vaja. Kas elupildilt mind jäätud on kõrvale või on lihtsalt oodata vaja.